Bismillahi Rahmaani Rahiim. Ayirraddunna baxamaano Sidaami Muslim Miidiya harunsaano Assalaamu Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allaha keeri heedhinowa baalankawa ikkonke. Allaha keeri heedhinowa baala ikko'ne insha Allahu ta'ala. Affinoonte gede Ramadaana korkaata assatenni lowiddaannanna dhaggete annuwa towaantonsa yaanno uminni loonsanni keeshshinoommo babbaxxitino pirogiraame ki'newano batinye iillitino yaate. Ikkirono Ramadaanu shiima yanna ikkasenni yaw tini koloosino danchummayihu murama hasiissannokkiha ikkasenni albillitteno inshallah sunfeemmoha ikkanno biiznillahi ta'ala. Ikkinohurano techo kayinni baxxinohu pirogiraamenni woy baxxitewo qixxaawonni Cuukkote woradi Manguuddote olliinna Aliwono yinanni qarqartora hee'noommo yaate. Tee qarqartorano mashalaqqe iilliteennanke amanke ewa towaanyote dangoommo. Yaw ise ledo noonke hasaawa inshallah harunsitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Salaamu aleykum warahmatullahi. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Keere heedhinoyi? Keereholla. Salaamete. Amaani. Alhamdulillah. Keereho. Keereholla. Su'ma'ne ayi yinanni? Zamzam. Zamzame ayiti? Zamzame Abdalla. Hiittooti Ramadaana hiittoonni sayissini? Qarqarto ma labbawo? Iimaani'ne hiittooti? Jawaante'ne hiittooti? Maganu dancha. Hiittoo sayissini Ramadaana? Dancha gede asse sayisoomma. Ayi ledo soomi? Magani'ya ledo. Hakkuullu kaa'lanno. Soomahu ledo dinohe kowiicho? Min ani calla alle soomma. Callichokki sooma. Callicho. Qarqartote muslimu no? Dino. Guurese nayi gobbara noona. Masgida e cuukkose saate. Kawiichinni cuukko lowo harissa saate sa'e harissa. Motorete ha'ne tonne bira. Motorete ha'ne. Ishi ikkina bashsho isliminna adhita beese maatekki dimuslima? Musliimete. Isirichinsa kalaqo. Ishi. Ahaayinsa quraananya. Annunku qara'e mudeewulla bae. Ma kalaqamiyya? Annu ge lubbo lubbantu. Annaho lubbo annu ge xiwanunni. Hakkoye qaaqqo ilaancho hee'renna bae. Hakkiinnina yaw ooso hakka woyte anninsa ba'a dimuslimoota? Jajjabba ikkitella gurte. Qaaqquullu hee'ramate sooma soome keeshshiwol. Eleema tooshshate gede callate hakkoye agurella. Wolootu kayinni wolootu ooso'ne yanna yannate kafartu. Xa ki'ne calla gattino. Mitticho ane ledo. Isliminna amaddinoti mitte. Wolewa assidhinoti. Assi're no. Mine assi're no. Uri hige towaata towaataaena hayimaanoote wole. Amma'no wole. እና hiittoonni soomitta hiitto dikabbadinohe beesewe ooso maate qarqartote muslimu nookkiha agurte hara hoogatenni jawaatte callichokki soontayi callichokki afaxxattayi kageeshshi gobba hadhe ka'eentinni juma adhe salaattayi xeerte hiitto ikkite mayira hiikkite chaalitte? Dandiise dandiise ani diine dagureemmana diine feerereemmana yee mooticha dandiise. Gin mayiraati tokko kaajjitta? Mayira kafaraaga tokko kaajjitta? Gibe. Maa gibitta? Hayimaanoote Ayi xa tini lay kuni daga macciishshitayi no. Daga kuni rosicho adhitaa daafira ki'newa dange ka'neentinni haa'ne ha'noommohuna ilamate sa'aatena mayinni xaqqanta? Loosun duuchanta xaqqanta. Koye ikkewo daafira baxi geeshshino Islima islaamu dinona higina wote dige maane qabbaraa halla habbaa. Qabbaraahe dinona higinohe? Calla tootta osokki baginanna giwaa dasre. Ki'ne gene. Mayi hexxo gibittayi? Maganu. Maganu. Yaa yaa Allah. Ashi ayzo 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 diase callaati. Ishi Allah noohe xa hexxiteeti. Taabilaane olluuno Sidaamu olluu noona insano gamadaae masgida dowwoliro masgidu daanno digeemme hakko gine Maganu ledo kaa'li. Xiwani'yano dixoomeemma dixoonsiisoona buusiisaa konne gagaso amadasimete nannana buusa bashsho waa anga adhareemma juma hareemma. Magano'ya adhare Ramadaanano wayi mayinni adhareemmo atare ledo yee mare sagalame. Bashsho hayilaandete wayicho feestaalete adhareemma buusiisaa. Allah hexxo assi'noyi Allah Allah kaa'lo'ne inshallah. Ishi gee xa tee ilama la'ao hige mannu qarqarto qarqartonte noolla ki'newano noolla wona uyitini qaaqqi hojjatoommo aguriyo isliminna yitini jaallano noosikki daafira hoosao babbaxxinohu noosikki daafira gonneseno koye wole amma'no uurrinsha noota la'nanni hee'noommona mannootu kayi kageano ikkinokkihunni shiimurichinniiti diinesi agurawo isliminnasi aguraahuna hakku mannira sayissinanni sokka maati? Hakkuyira mare sayiseemma aguraahura. Isliminnu mageeshsha togo assine jawaante Xiqime leellaa geellasi agurayi. Isliminnu xiqime afaa geessa abbanke alla. Lamittane xilate bayiran. Islaammate worbate. Hattee beetto daggammoe hitaa sokka disayissaase kiristaani. Daggammoe no beetto amarsira daggantaa hatee aguri higgooti. Isliminna agurtooti. Yeemma beettu gashshoo dinesi. Heedhe xa tayxe ramadaani sayikki ikkayi noona bashsho amadeemmate dagge anewa galte. Hada ammansiisidhuse. Daggammoe seenne kinateno. Ane maaxidhe heedhe keeshshite xa mitto bare ramadaana faxxarre kaeena maaho mayra daate ramadaanu godo'liteni saatillaafe mayra fulootta. Sagale worroyinke taarawo. Ihiti soonte soonte ditattayu. Na'mi na'mite agurtu laganaa itti. Agurani goxumma. Xa soodi maro kayiseemmo wote gibbu. Woshshumma gibbu. Ani ate kuri afeona ane maaxidhe gibbuta. Anchate hadhu geeshsha wodheemma neete riite ga'ne wodhe foole dukate gede. Xa soodo beetto cherchi adhina qaaqqu loosiisi'rayi mara sambitini buna gaffina ikkana kayisummese. Kayise buna yenna gaffu. An xoxxiisseemma ati qurse qisheeta buna xoxxiissumma beetto dagge xu'litu qursera isi dhuxeensa awuzu billahi teemaa maare tattayumma ramadaanaho maa ramadaanu giddo tatta osodhiteenna agurumma hatti takkayi kiristaana ikkitu. Hattee imiti xa kuni konni anaanaa ilamaati konni anaanaa ilamaati hatti amanti. እና እንግዲህ ያው kuri Sidaami giddo duucha woyte nooreetina mitootu kayinni isliminna bitate ledo amadisiissa kuni dinoorichooti ra assateeti shotisate yine noo manna hoolate yineeti assinannihu loonsayihuna wole amma'no giddo dino isliminnu giddooti bitaaha affiniha ikkiro haxosi billawu seefete ganne yine ka'neentinni worroyihu yaate isliminnu giddooti. Isliminnu bitate dajajawo wolera bunshete dajajawo manchu beettirano ikko lubbo afiriyo baalira danchumma assateeti dajajawo danchumma assateeti hajajaahuna kayi kuni baalunku afa hoogateeti rosa hoogate rosiisa hoogatenni Yinira adda lawa. adda lawannansa ikkawona yaw yannate afaa woyte higaha ikkawona xa'mattono እሺ ያው xa ninke dangoommo wona yininte gede togoo ki'ne gedeehu ramadaanu korkaata assate assinoommo ziyaaru pirogiraamera Zubeyda la'eoti anerano ama nooena togooti noona callichote heedhaatina martine zayyarre yitaawoti rispoonsere ikkiteena dangoommo ki'nera hasiisaaworicho ki'nera yannate geeshsha abba hasiisaaworicho shiimicho 2,000 birra sokko'ne inshallah kayinni isirano du'a assitinayise wole kayinni albillichote yannara madaarahu dinoe madaarahu dinoe mayi dinoe nayihu diheerawo inshallah Allah fajjonni ki'ne amaxxinoyi gede Allah subhanahu wa ta'ala kaa'laa'ne Allah ledo'ne no mittu magani ka'a halaaluyi magansidha hasiissanno wolu magani dino yiino uurriyo manchira maganu umisi kaa'laosi inshallah hakki saeena ninkeno ikko wolu mannootino yanna yannate dayinni daanni zayyarawo'ne du'a assidhe du'a assinke na koye ikkino daafira iserano qaaqqoteno muslimahono tee miidiyankirano du'a assinke. صلاة وسلام على صلى الله عليه وسلم هجعنا الله بسم الله هجعنا أنا زهارتنا دقنا أنا زهار رارك ججبك بتي maganu su'mi Allah ha'ya haja'ne nayyatine daginani ye'ne maganu lowimma ane hambe Ise ane ko'o sokkeenna dagginoena hajajantinena hajajamaawwo ki'nera baalu hajajama arshi kurshi hajajama haja'ne wodhito hajalu iseno keere assose keere heedhe keere oosichisewa daggawota Allah assose billiitese bisose fayyo asse oosichose keere du'a assaalla noomme isera anina du'u ikkose isera ki'nerano ikko haja'ne Maganu wonsho hajala qaxxali sharre keere faradama lamsa. Ayirraddunna baxamaano Sidaami Muslim Miidiy harunsaano affinoentenni gede yaw bayicho duucha bayicho maate wole amma'no agurte isiliminnuwi hadheenna duuchu amuwinna annuwi duucha woyte ayi madaaraahe ayi towaataahe mayra agu callata agurte digatto yinanna qarrammayi hee'noommo. Hakkoyeno ikkiro kayinni mitticho Magano irko assi'ne isinni isiliminninke amaxxine hee'noommo. Madaarankehano ikko lubbote hee'noommo geeshshano kaa'laankehano ikko Allah subhanahu wa ta'ala qixxeessaanke yaanno hexxonni hee'noommo yee kaeentinni duuchawaati coyi'ranna macciishshineemmohu, duuchawaati anfanna macciishshineemmo, coyi'nanna macciishshinohu, ki'neno macciishshitinoyi babbaxxitino pirogiraame loonsoommotenninna tini kayinni iillibaate woy guma iilla hasiissaankete insha Allah biiznillahi ta'ala. Sidaamu Muslim Miidiy harunsaanonna hordofaano baalunku Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Xa afammeemmohu wona amanke hasaawinsommona amanke iltehu woy maa'nu beettisi ledooti afammeemmohu. Isi alba Muslimu woyim Isliminnu aana keeshsheyo woy sette diro sooma soomummo yaanno. Xa qole kaeentinna Kiristinnu amma'no widira hige hee're ama'ya amaxxeeti badadaa noommohu yaanni noona, hanni Isliminnu amma'no agurate korkaata ikkisiri maati yineemmoha xa'mo xa'mo xa'mineemmo woy isi ledo hasaawa assineemmo insha Allah. Hanni isi qolannanke macciishshineemmo. Su'mikki ayeti yinanni? Biraanuuti. Biraanuuti. Alba Isliminnu aana keeshshitto yannara mayine woshshinanni? Abdurrahiim Jamaal. Abdurrahiim Jamaal. Jamaali yine woshshinanni su'masi. Inshallah rodoonke Abdurrahiim Jamaal yineeti ninkeno woshshineemmohuna alba amakki amadde woyim isiliminnu aana annikkino atino woyim ahaahikki jammare isiliminnu aana keeshshitinotaati kuloottonkehu. Muli yannaati isiliminnu aaninni woyim kiristinnu amma'no widira higoommo yitaa noottona hanni isiliminnu aani woy isiliminnu amma'no agurte woy kiristinna higate korkaata ikkiheri maati yitaatanni daa''ataanonkera xawissannanke macciishshineemmo. Qarru isiliminnu aana woli noori dinona, wolu xa akkawaawenkera noohu dino. Ninke mitto mine callaho. Rodii'ya ledo alba mitteenni ha'neemmo, sagandayiwano ikko tsoomano mittee amandayi. Baqqa isi agure shertetti yiita laummo woy coyi awwaadhaae dinoena yuummoti ama'ya ate amadeemmohe hasiisee garinni baqqa ani agure amma'neemmo. Ani agure Kiristinnu amma'no widira higeemmo, ati noottawa heedheenna amadeemmohe. Higieno diyeemmohe, ati noottawa amaxxoottawa danchu garinni Maganu fiqaade ikkeenna woshshatto dagguhero manna musiliime ikkaha woshshe assa hasiissaare asseemmohe. Xa nootta geeshsha haqime'yanni amadeemmohe hakko yeemmotenni togoonni aguroommo. Wole kullayinsari noori dinona isiliminnu xaano minshayirenna raa yinayire dafirinoho. Ama'ya Isiliminnu kayinni aana danchu garinni xaano konni ganano Maganu su'minni amadeemmose. Ane kayinni digiwoommo isiliminnana hasoonke''e atewanna raammatowa woroommo Maganu su'minni yee aguroommo. Ani isiliminna digiwoommo, isiliminnu aanano ku'loommo qarri dinona, Qarru dino. hojjimma'ya woy ledo hooweemmoha hoogella haroommona, isiliminna hassootiena ama'yawanna rodii'yawa ofolli yee Heeri haroommo. yee haroommo togooti. Daa''ataanonke hattonni affininte gede duuchawaati isiliminnu halaale ikkinota affayi heedhe roduuwinke hossaaho woy ledo heedha manna hoogatenni isiliminna qayyartannaati anfayihuna isiliminnu halaale ikkasi rodiinke lowo geeshshaati kuleyonkehu. Insha Allah togoo qarri no woy hojjooti'ne woy hojja ikkine hojjante ha'noommo yineemmonkunni isiliminnu no woy islaamu batira akkawaawe widira hinge shiqqine isiliminna rosa hasiissanke hattono hojjante woy callootinsa no roduuwinke noowa hee'nummowa hee'ne towaantonsa shiqqe hasaawinso boorrasonsa hoollo isiliminnu woy halaalu doogo aani fultaanke gede assa ninkenna Baalunka la'awo hajooti. Insha Allah rodiinke ledo assinoommo hasaawa kawiicho uurrinseemmo. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu. Galanteemmohe. Galanteemmo lowo.